Tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw nga mi ga law. R2K machye machyang lamang kaw na hkap tau la ga ai, ngai Marip Lu Lu re. Lagat nsin ngu tsun ai hte hkum shan tsawm na matu akyu rawng ai lam hpe sha chye na ma ai rai timung, lagat nsin gaw hkum shan tsawm na matu sha n ga, kaga laklai ai akyu ni rawng ai hpe masha law law n chye ma shi ai. Dai re ai majaw, dai ni gaw yup ra n shang shi ai laman gat nsin lu ya ai hta, lu wa na akyu sanit hpe tang madun sa mat sa na re. Langai, yup hkru hkru lu yup shangun ai. Lagat nsin hta hkumhkrang a matu ra nga ai tryptophan hte amino acids ni lawm ai re ai majaw, shana yup na laman lagat nsin hpe hka punlum hte kaya lu ya jang, shana yup hkru hkru lu yup shangun ai re. Dai re ai majaw, shana n lu yup ai masha kaba ni a matu grai akyu rawng nga ga ai. Lahkawng, sai rawt ai lam hpe tau hkrau nna makawp maga ya ai. Sai rawt ai lam gaw, hpang de e salum hpe aja awa jam jau jaw nna, asak si hkrum ai du hkra byin shangun chye ai re ai majaw, n sawng n sang n mai di ai ana zingli langai rai ga ai. Lagat nsin kaw e antioxidant ni law law lawm ai re ai majaw, shana shagu jaw mi lu ya ai hta, sai rawt ai lam n byin pru hkra, tau hkrau nna makawp maga ya ai re. Masum, sai lam hta sau ni n pat hkra makawp maga ya ai. Tinang ra ai hku shani shagu sha ai malu masha ni a majaw, hkumhkrang kaw n ra ai sau shajan law law ahkying shagu byin pru wa nna, dai sau shajan ni gaw sai lam hta du wa sai re. Sai lam hta du wa ai sau shajan law wa ai a majaw, masin machyi ana hte jit dwi ana byin wa shangun ai hta n-ga, dai sau ni sai lam hta zup wa nna, sai lam pat ai lam ni byin chye wa ai re. Lagat nsin gaw sai lam hta du nga ai, hkumhkrang nna n ra ai sau shajan ni hpe jahten zaza kau ya ai majaw, shani shagu lu ya gring ai re. Mali, hkumhkrang hkam jang n-gun hpe sharawt shangun ai. Lagat nsin hpe shani shagu shana n yup shi ai laman lu ya ai a majaw, du hkra ladaw galai shai aten byin chye ai, nyep tsam kapya ai lam, jahkru ai lam, machyi ai lam ni, amai ahkrai n byin hkra hte, kap loi ai ana ahkya ni hpe n byin pru hkra, hkumhkrang hkam jang n-gun hpe sharawt ya lu ai re. Manga, hkumhkrang kaw nna n ra ai sau ni hpe hkru shangun ai. Tinang gaw hpum loi ai masha re jang, lagat nsin hpe lu ya gring ai re. Lagat nsin hta hkumhkrang kata na mabyin ni hpe sharawt ya ai dan ni law law lawm ai re ai majaw, hkumhkrang kaw nna n ra ai sau ni hpe hkru shangun ai re. Dai re ai majaw, woi jahkrat taw ai masha ni hku nna, hkumhkrang shaman taw ai aten, shana maga lagat nsin lu ya ai hta, sau ni hpe lawan lu jahkrat ai re. Kru, asak aprat u-gut gu ai lam hpe makawp maga ya ai. Lagat nsin hta antioxidant dan ni hkum ai re ai majaw, lagat nsin hpe ashan tsawm na matu hte myi man shan tsawm na matu hta n-ga, shana shagu yup ra n shang shi ai laman, lagat nsin hpe hka punlum hte kayau nna lu ya jang, myi man hta byin chye ai man dumri ahkang ni hpe n byin pru hkra hkum shadang ya lu ai re. Sanit, myit hten ai lam hpe makawp maga ya ai. Lagat nsin lu ya ai a majaw, bawnu kaw na myit hkyi ai lam byin shangun ai dan ni hpe jahten zaza kau ya ai majaw, chya na ai myit hten ai ana n byin hkra makawp maga ya ai re. Ya aten hta, lagat nsin hpe grai loi ai hku gat hkan mari lu ai re ai majaw, tinang hkumhkrang hkam kaja na matu akyu law law jaw ai lagat nsin hpe lu ya nna, ngwipyaw simsa u-gut gu hkra nga lu u ga, ngu shakram let, ndai lamang hpe hpungdim dat nngai law. Yu madat la ya ai nu wa myu sha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law.